So díomh ga céine agus fáilte go dtí an lá déarnach do chórá teag Féile 2025. Líne nómh tá Áine, Sinéad agus Siún, beor Éigean agus chuir mise fáiltas fethe rih an trúr maná seo. Chunstá sibh in nómh? Go hinnta, gur bhaigad. Arás anna bha. Beidir go dos nómid faoi sibse agus beidir bhór cúlra, so go dos nómid le Áine sonnagus go lenig an Bertella raig. Chunstá sibh agus faoi sibse agus si féinnig an son. Kinte, well, is me sé in Reslein is as scaidóir a gondaid gún an Alma agus tá gobar faoi lethir le RT radio na Gaeltarta is leithrar radio ma agus fástig Féile beor Éigean an podcailí sin fásta le Siún agus Sinéad agus chuma lethir Claire dar sigil bléie ar radio jewer sa chartan so Jordine agus Jehine. Arás anna bha agus Sinéad tusa? Haim se gobar in radio na Gaeltacht de choma, haim se lona hinsa ham leo clia agus bí me play le chlórathe amach idir cuaig sa sé túsáte an tanim atá chlór cuasaí ratha nuachta a chur in bachna ó drisceoil I láthir agus an nuas ar Siún beor Éigean. So an real plenty bhain the radio héan achtan or don digital choma. Ar bór anna bha. Agus is Siún agus is as chundéilú mise agus tá mise gobar le RT agus bí me play le over ar lína den chuid is mó chomá le beor Éigean so picham na rudí is fearr darlumm a hagan amach ó RT atá ingaid again nu faoin méige agus chum ar fáil iad don phobal a léig ar lína. Arás anna bha sin thar bar anna spéisiú agus beidir go dos nómid agus go méid play going faoi cuasaí conas gur fuair sibh isteach chuig na postna nó beidir nóir bhí sibse sa anscoil an raibh anna him a goibh sna postna tá a goibh faoi láthar nó cap sibh go méid sibh sna postna seo beidir na bliantó hin. Beidir le lenig. Well, o ma hebsa da ni vi simagums na meánach níor bhartís cuasa a dionmh na meáin agus nuair chus an choláiste hín altuach le feit cúpla blian so bhí sé sin a bhd ón bosta hagum nó ón marim hagum láthar na huaire. So níor airiglum sa gharm son nuair hínas an cuasa níor hainthe nuirid san lom tris cúpla blian so bhartís grib se nám rud écinn tifriúla dionmh agus is ar an nám san a chuiris isteach ar job mar riorthóir le radio na Gaeltachta agus dargla mé áil agus an son réir chéile agus me in san agriíochtas stoim bhíon tú gcónaí a fálim beidir an anis de ténig bíon tú fálim agus sú gachrod isteach so suirt réir chéile go nádúrtha a hála sé omhuasa dom agus an san tháinig deisina a níos blian in íag blianana chláracha chuir láthir na chláracha a léirú agus the rest is history mar deir siad. Ginter, Rose, fair play. Áine must be net still, Peter. Well, ma hiúsa den ar bhí mar a bhanscáil, bhí sama go magóní in Gaelic agus bhí magóní geirí studiaí anú ar a Gaelic, cén a rosagum go dé bhí ma geirí wainte má. Níor hasí bhfuil mar leis an tegas cumar bhí ma geirí rudanseart a léanú agus bhí sagum na má foiide gom go pásanta. Agus bhí ma geirí rudanseart a dhéanú in the món Gaelic sort mar hangi ibre agus go minnebolta beidir cruúhiart úsáid gus rinn ma Gaelic stay agus politiart galas na hallscoile i UCD mála clia agus an sin rinn ma meistrart is scríú agus a gomarset na Gaelice an ar a bhíma ar an hallscoil for magicianní a bheith gobar láirtí radio na Gaeltart in seo sahála in nuáil agus fásta nóna bracha mála clia agus bhí mar cína le gobar go páir amsir a láha sin agus mé ar an hallscoil hatin se go mór lom agus bhí dúlhharrta go gursaí rathe agus mar sin dé agus an sin sort sé himpiiste firma deis chuiste th fás le nuart TG ceair I mála na hón agus hitma sa han sin agus chaisiime fáinne séhí agus dainma sílam seaartníana agus an sin bhí me gcónaí geirí peúir an radio mar mhó commerceide agus mar air dan hatin se gcónaílumm bhí se beol bhí se Leithra bhí mo héid feite gom den telefís agus stad sin agus Panamarás go dtíon radio agus sin mar hála se ach beidir an síle choú leis a Gaelic go rílum de sin na amsú de réiriche le a bhla ach ní a planar bhí
cíál gentamach go cinnte ach an rélik a gcónaí a bhrúime agus suirt a stúrama. Aró san bh ar bór agus siún? Yeah, it's toch op beter te mes wien agus geist dus mertelle agus denna kinal intis gur tri himpist fa a honnig moet stachs na postní like geminnig er dat die or niles a kata wecht agus sinrod beter a wadam sa rolle dine oga an tri blian nu quick blian a gat ni ga dat an ché melle hogen go gat má got an over den an over sin a go foma rant over Gaiige agus béirlas an osscoil agus an sin rinne mé an bháisteach se lu Éigean an campéan a ddír chun blian riveine agus bhí sé sin cinál ina céim hór dom was socha béidir mar bhí cinál cinna gom genta gom nachra me gur bheith a bhúnteir agus sé sin an rud dhéarandína láthnar tá spéisi go Éigeige so rinne mé an bháisteach for me post in an osscoil an sin átar chasna lá sa Jamie agus sin a reinint blianta agus ó hinne le tá neart lemenne begedenta go mó áit go háit bhí me lé le first na Béidige for pizza bhí me go má nuúd mar Béidige bhí me go má nuúd mar lechttar agus an sin for man post in RT agus tá me in RT le big na Caribbean. Arás haar bór. So réim se lehin de rudí de friúile ach I suppose an creed or atá le feiscin ná gwilin gailge mar áit lárnach agus I suppose le aon maclín atáig fécannte seo aon le sim mór cos a gailge tá méid sin garmacha má ann faoi láthair fiú agus ag bóga cótápaigh sin inis agus beidir go móg mé de ráigen san agus córá faoi bhór podcréile úntaach atá a Londína géiste le faoi láthair beidir go garig sibh léiricáin ar sin agus an startéit nuirte agus beidir chattá in ná dó comma. Hánig sé sin chun cín Jamie ar bhealach nádartha chumá bhí mar mis agus Sinéad a ggóil caí le chéile ar bháin bliantahain ar has mis an ortaí das a chóra agus bhí mis gan ar ábhar sin cean a rudí is mó a tháinig chun cín bhí mis rá ó táirtíí déanamh ábhar ach beidir nach intábhar ceart an demographic ceart má higann tú leat méid agus an sin is stocha beidir gur Sinéad dúirt lomsa na mis dúirt le Sinéad we should start a podcast sin a budcréaltaí ach bhí mar is rá le ceim fá nach bhfuil podcréile in Éigeige ag RTE agus nach go bléoch sé le rudí trom chúisecha nu leis an Éigeige hain ach gur rud cóúdar a bhachan agus crack le daine agus 6 kaintfuoin saoil agus dar nó ní éitimí sé dhéanamh gan Áine so thu go mar chuirtí sin agus agus ag an ná ní raibh san podcréaltaí as délinn ar éan ordá agus neerbach beidir háith an beidir cheating gur bol doine ag an naam bhí sé úr hoscom goil putbel is duine ach ag an naam bhí sé úre agus ní seach go hábhíle seachtaí go fum nach sé agus Áine lonathe óhuaig agus ma héana agus siún im le lia so an trí go dúr míist féig ná go míoch an verte goine sa studio an sam le lia agus an san bhíoch Áine sa studio ó chuig sna duí beaga agus dhéana míist an nasc so go mís le chéile tuair mis uair sa teachtain sné mar a bhíoch a gain ach de réir chéile tá roiint forbarthe dianta agus é sort úmpaisteach an na chlár radio strandelle nó sraheile a bhainin leis. agus sin rodínta Harlí sa Éigean glasal nar hasí an Éigean glasal an éí bhí aglarin well ní rudidir bhí tarlaú ní an nanne genú rudidir bhí agus bhí nar a doglarin na rudí gan le Lord faoi mar gahagran bhí muidir caiint faoi rudneart a nehamaidig rudneart a róid le gálaigh na rudneart a rómaidig éhlí an rih agus grom go fáile caiint faoi agus bhí muidir gcónaí gur chun tasí tá seála tarlaú agus an sin Harlan Éigean glasal agus a cumnig go an chiad agran a roiid agus mid na tíí agus miroscin go déh go le Harlaú agus an sin formid taris gan dínta ó RT radio hín le Claire a dhéanú a han i hearn bhuiir sa chartain bhuiir a chlig agus go mó sort
beor Éigean beo ar an radio ach go sort rudbug ha agent go jaclin ceol pí ceolach ar am agus mar sin de agus sort bhí sin ínta mar thug se cíál kick funne villa dún a rihe taurí agus thug se sort beidir spricúr dún agus thug se Lord éisteart a éagsúil thug mit linn an sean Lord éisteart agus dam se me daoine a bhela agus carhairt má deanú an trúragin na a déan daoine linn nó ar a chur mid radio ar siúlaí a hair agus Virginia tá airbím dre ó go dé ar hála seo ó chup caí don bhirte nó na brach agus mid geirí me sem hí tú mu dalí geirí bh cheal an na chalíní agus mid den fáilú agus in mididir ar na airhunt na héisianta. is toch ó hef na technoliaachta do vís na kaint meler na studio an na Downachbrook agus na durí bioga atá le han Thailine a bhaine úsáid as an idirlín agus am áúsáid san dag mí le chélas na studio na nuair slá radio a héanatá a gist ó hef caiidán na foiime do tá sé níos splinne a chan san nuair há na hagrain don de ardán na bodreil airstú agin is beidirlín Thailine úsáid tá sé go má hef an chaidán da ach beidir nach de cho Christmas a bheith chaidán an studio ach tá sé go húntaach ar fad agus ní len ach app a hagan is be le Íslódáí an a ver an bón agus tá sé go hálinn gur beidir mat a bheith in é áit las mod a aldí áine mar bhí árá agus ar bhana profisiúnta. Agus léironn se gur féidir sort léirehan atá gal mahar ar den digitathe tá siún ag runtin sin le RT Gaelic gur féidir a dhéanú le meic atá réanta sir le app atá si an áisce agus le rudba cóirniu adrinne agus agarthart agus tá sé speisialt agus chuann se luhar ar an sílam an arbert atá chartar riní tá saháile agus iad héana fólam faoin technoliaart in agus a chu go podtrailtí nó go YouTube agus rudí airde sé just speisialt an ghfuil daoine ága ghlacu sellh ar man beidir nar bhas siad gur látha líontaí hain. Cinnte agus I suppose sin léiríonn sé sin na buntáistí agus na hairthe tá rééis teachtar an technoliaach le well tá ara mór a rééis teach leis den blion I suppose an méid an daine tá gúsáid an technoliaach ach ó héamh ó hosnig si fiú an podcréile agus inis imón ar ihe dé saharan ar an radio an bhfuil éonrád atá airthe ón ó héamh an technoliaachta nó fiú ó sib se bheith gébrús na stáisiún radio le blianta nús ná raibh an beidir gur ó hosnig sib agus tá ara inis ó héamh an technoliaachta. Well beidir is stocha sin rud ó heb beor Éigean do ná beidir na meáin ho síalta agus bí na meáin ho síalta an áhílas seachtaí a cinnte ach beidir gohfuil mí de buint í sa bóta úsáid inis as Instagram ná mar a bhí mar úsáid ag tú sa fad bhí mí choí ar an grid cinnte ach an isfuinine mí úsáid as síalta an a vinnic agus stocha gur Herbert nóúthe é sin de gachtainine a há léile na meáin chomá bhfuil se beidir buint í sa bóta úsáid ach na apanna atá ann. Yeah, agus sin beidir leis am anth síalta go bhain an éistóir tuiscint níos fearr ar an gréaltóir nó ar an duine agus is mailinn bhfuil is agad tuthe a chéile eáil nó is mailinn beag go príomháidecha eáil beidir nach bheicfá mar mé mí se gúsáid na manth síalta agus siadm go ggurann se sin go mór leis. Agus fiú hasín géanglasal sinan cheadúir gur hasimiid bunúsa de Zoom, agus runmid coppla agran beidir rudí speisialta da éilte ar lei nó da agriartí ar lei hééar in hart le chéile agus beidir gro í speisialta nó den inseart lenne agus rudúra bhíon sin dúine a bheith a hafad ar ís chomáile bh tafad fuama le bliana nuas agus chorann sin leis fásta agus bhar se sort dynamic úrdá agus beidir dhéhhéine hain na maus agin go muid na dhéanú mar na rógéir bí na rudí se chvíalcáir so ar bhela tan fandé a codú mar tá technoliaart úr a bhrú a scóir a fphobal agus tá muid a buint séalas me brion se inta mana na brion séalta me drutan teartile. Agus fiú an bugad Jamie ar nó like tripods agus sailte ceart sin ar fád is ring light practically ring light it's really practically agus sais bonúsach ach nuair tá tú play le technoliacht agus nuair tá tú play le man tuigeann tú an tácht man le sunrí bugar nó san fum a bheith buganí níos fearr nó sailse bheith buganí níos glunne
agus ceirín se an gomórlinn chumá ó héh gar múlaachta de sílim. Achas dólum le beidir blian an nuas in Éigean staitse, tá na héistóí trí chéilegs ní díocht a bheor Éigean ach na stáisiún ar fad níos tuisciní mar jaall ar chaidán na foiime mar tuigeann siad nach féidir le gach creatóir a bheitteigh in san onad ibre istig na studio agus gwil drolínte agus tá chlár háirthe agus bhíon trúgad dó a bhgéisteach dó mar brister lúntanú tag an déir leis an líne cho minic san ní an feib in na technúla agus dó mar fphobal éisteachta táid fachta níos tuisciní. Níos tuisciní cinnte agus daoine átha tá lonathe fiú ar dúilta sna gailteachtaí go háirithe uaireanta ní bhíon an I suppose an Idirlín cóláidir son an sá go prád le áisnas na caracha. Tá sé samúil Jamie mar an Claire Blay dhéanú samáir fa coppla míle lin na pandéma agus níró buas a dhé faiba gom ag gamar bí leis an lehanháin a sin margheallar an éitúil má site le ha agus go lehan inne sa cheantar éí seo go lehanháin do maithe acu a Beiidir sríhí le sí sa ball mór gur máidir scéile an agus hálathe se go mó íoní a gin agus Jimime lína nó fó muil ar an lína agus Tá sé samúil just an dóid go bheice tú an dóid gar an idirlína as dogaoine ach tá si Beiidir a geirí dhéarartaí anú Beiidir a brúsaí an éitinseart mó digitá na runeart le codúla ó hiú sin. Ja, maar hier heimstig is soort kilien biog, heimstig op de dibbrief bij lager, maar meer happig go me hier op de gebaile, maar nog veder bra an Idirlín in mochomer kodte has je gebra scenaar son in de televisie ach nu han to rein tiele den ik niet weet laat onroige chur hun got dit zoom of so ein goje e loor ga lie han Idirlín ho patent hun not mele. No cinnte gan dat agus sin just na rudí go gahamíd dailá leis in man cuasaí faoi láthair ach beidir go má go míid go dtí caint chorá beidir faoi cóirle dus na miléon beidir tá ag fécinnte seo faoi láthair ó héamh cuasaí gaileanna de agus beidir cóirle a thuairfá dus na daltaí meánscoile atá gírig dul imón post alls na man digitacha nó iristóireacht nó radio gach rud atá déanta an trúra goibh le blianta nús agus fiú na deisna tá ann inis a ceapam se tá breis deisna ná mar bhí riamh ó thaobh post na gailge. So beidir go méid just clé a gin faoi sin. Yeah, Áine Jamie, an rud beidir rahin lomsa ná nach rom ma fos a fiú an saoil nervhí mis sa bhanscoil agus is bralam sin bhil is a go níró le de rud bhíon Idirlín an níró rudí eile an agus cinnte níró post mar seo in RT agus tugann sé sin misneach domsa mar beidir gomach daoine maithain sin a bhfuil annach chuid spéis acu an rud faoi le bhaine sa cuasaí tech agus bhfuil spéis go sa réige ach beidir nach bhecinn siad conas mar eibreoch sé sin amachchan seo ach tá mé se rá leat. Ibrin rudí amach go háanhá mátá is stoilm an dórad a rihinlam ná passion agus misneach. Mátá passion agat donnach éige nu de ábhar eile agus an réige núsir sin. Is mó seans go bhí tú isteach bailachháinú bailach eile leis an éige mar chuann sé an fantáiste breise sin dit agus is minic go gairíonn an pobl beag lena chéile nuair aithníonn siad ó sin duine le éige tuair me féidir Well, it's like a jazz bresh and you terminus over mar chlá radio mas mat nu mar television agus sin mar aibrin sé agus sílam margóil an pobl beag bhealach os clínte sin dúirsin níos mó má hingatí leat me. Cinnte nó anmha nó gandát. A tógann ar an rud atárátí go siún cnág agus os go leofar má hasí a go sa rud cinnti anmh Kurd na kechte tear go fadle on ní brechen example he dat thing moet beher vlaire chun tarsúre maar tá an public kunse de woer rimischt na heine ha an hoge agus chomalisiún vis glefa Q&A le Áine actually agus tú kaint meall chole a ví got ná kred on the pain agus sin le anha pre an fénig
squeal leis an imposter syndrome no play syndrome eile atá perachlit ó he agus tíach bí láidir má stable easier said than done ach duine. Agus ar fáil ar na man ho siú a Jamie sin rud amháin beidir goáil am leú, le má tá sé ggéar leir le aine mar ar bléir an nu lehéid. Tuir gal sú an bóver gotí duna gáil. Ja, tá sin fi rud a tún tá daoine bhád níos fosa hart aú in is rud na ro eolaí nar na ro seoltaí rifoiste go ag líní blianta an bhígad dhearart íanú galad le hanna ever fóna agus tá ahananne hasí ahananne go netneart níor hasí duinear bígan agus mid céad fan géad for a réile gal an éir chléir a léirú chléir a leirú taidí anúair chléir. Ní hálíonn sin fómlín tú a réir heile hen mat a sin tá mai beidir ag dearú, well den farber sin, GD sin, mat tú catch má glóir te scór daoine. Ibar sin, but nábí réhil a galh a leitre an muire, mar tógan sin am agus tógan se de glór héna amsú ar de stíl héna amsú, me a simviltin agad beidir gursaí sport nó in normálíart nó a bhs plandí. Well, tá daoine gcónaí tasta le géalaigh le lord faoin na rodísin nó le scríú faoin na rodísin, nó le fisin bheit a chrú faoin na rodísin agus beidir contas man hóisialta a bhhaú a ddíú ar na rodísin, le tá dóinní le aird na me na harint gan gira, a gáilha cúsar a tapáúam. Tá se mai ra well, rin mission na fi sin bheit seán ó hafad man na PC bag seán ó tá samór a go min seo. Igus rud le ní gaid a gáil ar an óscail agus studiar dhéanú a rélik. Thug le a gáil agus studiar dhéanú a ruderbí a rud tá inta faoin óscail inis na ro eolaí nar a hasir misir an óscail. Hiige le sort blasú na chuirsaí eile dhéanú na modúil seá tá tú mu den fríú rud studiar atá go mar hapla tá léasa dhéanú, blasú bag den rélik dhéanú nó rudenseart a léanú agus an rélik ar fríd agus is fríd na dóanní sin siam go dógan tú ar beidir na contacts atá good agus an taí atá good agus teagháilíonú le daoine, le níl maiir bí réit a galh a réaltar, but ní lóm le duine ar bí ar na main hóisialta nó tú muid an na main hóisialta le caiiche tú táseart agus beidir nás le pobl a géalaigh agus teis Harh a fáiltúil agus jooi tú de chireh tíí den sireh sin agus fásláis a chud mhór darse. Agus or dread aim se gonne trúnis. Kinte agus ceapim sem go bhfuil go bhaint tú méid an deisna bheith buinte le rudí difriúlas a chláiste las mod a cuasa féinnig agus go nás líonn sé sin dúir se difriúla nach bhfuil sa cuasa thsúla go nó éire dé agus sin swinmh go bhfuil na deisna sin an ar haon tú I món cuasa sa chláiste agus bíigi mar luigh sibh go léir ó héh an gailgeide is pobl úntaach agus gohfuil gatainna is pobl beag go pointe cos tána chuid is mad daoine ar a chéile. Tá bhí na mistí manners a bit. nó sé rás agus lenig Europe. I suppose rud eile luigh am an son nó beidir go neirigh sibh cadí na buntáistí nó na rudí dúchlánaí I bhuair beidir post le thuúil atá goibh beidir go luigh sibh sin leis na miléon tá géiste. Nuair a hananta féile chlár a scéalan líon na gaintúirí céanna a gut is de bhecha go chlárcha tá feimú trí ban an bhíorla mar tá siad túda tríal ar hopper a bh éir níos baine ach ag an ceanna chuireachta úntasart na táir san líine an tún mó le gailin agus ceasa ar feag na mlíonanta fada tána go bhna ar gatain is fel na gailin mar an tín ach níl nó ahanne agus tá irid san líine an sanna mó bhfuil gailin i chu agus nuair airíonn le duine nó a aimimsú le sanolalas féile nó sanspéis féile Brownie point. So sin rud a bháin is docha atá dúlánach. Ní éann beidir gur dúchlan atá na beidir gur rud breise an inis. Tá na main táhan rud a tarlú leisra tá rudí bio tá tú inomíart a gcónaí le chléir nó le podréalú nó le siomh beidir tá scríú ngéalaigh ar an idirlín agus
Tesam go muidir le gerin scéal a gan ar dús ná scéalas uí bhagan carhar tarlíonn se gan ar tú bhilnean ní bhééis se gin mar bhí se de gex ná bhil ma bhí se de gex cai Virginia gáil trá omlan éagsúil agus anrad a lór ex faoi a eáil a letíú agus Lord faoi runeart omlan de friúil beidir gur a géirí Lord le duine faoi albumúr a bhí acu a beidir na mós an album a ceistehhain nágal agus lóra tú faoi rodí eile. Cai tú cai tú bheith smuitiú ar go leithre agus ra oké. Te rodí gal in air neal léir a gan dhéhir sa chartan so Harlí an runeart de sehern Virginia dín le ggóil Virginia opbalta éh gannar in éir agus tá tú geirí a bheith tébrite airad sa heigeile, but ní ibríonn se gcónaí agus tá sin eolaí a chléir an bhar le fásta agus a bháid ní smó acu sin an nóíart lena heile, bud bín se galant a beidir ar an tú rud nólaigh duineir bí mar Sinéad nar am sin tú an daine agus dearan tú wow coní a go téna. No, Carver merger Milléir Jamie O'Donnell lo get the tweet out. Tá se gan your dús agus sinné agus just cíál chomáhan fógra go agad just sinné chu sí san stampa. Yes, cean den mar díos dechar domsa is dócha Jamie ná ní chud líon an tiidirlín agus is dócha beidir go bhfuil tagart denta a gceine agus Sinéad sin nuirt a tú play le rudí ar lína. Déitá bheith go bar bháid an gaíthe agus níomhah go dár an bhfuil agad agus nuirt a tú play le Steve Grace an mar bhfuil meise RT.ie tal/gaige. Tá sé go hálan an tábhar fád a chrothú agus is sprálam a bheith gobar leis an ábhar a ranú RT agus an tábhar a chrothú chomá ach an sin tá géig bhreise an inis go gatha tú na rudí sin chuirtímpel ar na manthó siomh ar fad. Agus chuna sa dhéanaan tú sin an dhéanaan tú an áméid an dhéanaan tú faoi hóha an dhéanaan tú faoi chríe. Cá tú na captions ar fád a scríb, cá tú an tweet a scríb, agus dócha beidir go máin sé le líon daine tá gobarlam chumá bhfuil gaiige acu agus sin beidir cean na hasna is mó atá ar an ian agamsa ná gur mis an tain duine le beidige atá an agus dá réir bín sé dechar a bheith a banistú ábhar agus an sinna ggéire an tábhar sin na scapa nuair nach igen daine eile ar an bhrin cad faoin me sé caiint. Now bunim úsáid sin chumá agus bantáiste sin chumá a chanámatí bín annachchud le déanamh agus bhhaat a gcónaí a bheith mar dúirte na chun cín rudí das ura na rudí is deise ach ní bhíon an támán a gcónaí. Cinnte, agus mar Luiglinton is capascrib sé anna spéisiúil ó héamh níl an tiidirlín riamh ina chola go pointe, so bín gach den a gíraigh a bheith céad in leis an céad scéal ach an then go gaigh tú spin go homlan de friúla chu air nó go gaigh tú smuoine bhar ó dhéana sé seo tá grúp seo chuna seo dhéanamh níos fearr nó péad, and I think she's doing féinnig because I'm eating a gearig go make on tover is fair a green. So no, honestly, agus saolíocht, like ní skidan na technúla sin ach conna sa úsáidan tú de haolíocht agus de chrothíocht agus an technolíocht na úsir sin chun rud a chur láthir go dáas nó rud a chur láthir a bhhealthaigh daine. Tá sin samúla hiú nó hiú timidir fád agus na technoliaart an trúgin in ar Bostonna agus ar bhelaí omlan éagsúil go minic tásúna pléile sin áhar digita mar sin tá sé siúr na idirlín céad faoin géad agus gom Sinéad bínta sa pléile Twitter, bím pléile Twitter, bím mid pléile Instagram mar airdan agus le Facebook bín mid denú fisein agus rodí agus timidir fád agusid beidir chu maith nó legan na maithan chléir agus ní gach Claire áan do ile airdan digita, ní ibre ga Claire le Instagram fi an Instagram genta. Ní ibre ga Claire ar Twitter mas beidir Claire Jazz Ray Cora agus rodíton. Ní ibrion Facebook da ga Claire a hanera da. Beidir tríalhain jazz go bheici tú ach sílam go gaihi tú a bheir na main hóisialta a festival go géandai leis na main sin a bháinistú agus a chur lethir agus sort snas mai a chur agus beidir de chléir a chur lethir nó de éhar a chur lethir an dóid is fearr. Agus ní bháin sin táid go gaú dhéanamh go gaú rodí chur an áde ach nach bfuil tocht chomá buint an interactions an agus a bheith mún cainte ní féidir le tap gur féit le boom chaf an áde agus
Fire emoji. Jean mit your VR Éigean. I mean, tá daoine ar VR Éigean ar an Instagram linne tá siad chó galanta in sin siad an airad rudí dún, bhí muidir ra rudí ráislatha, sna DMs, bhín siad máú áhar dún. Tá sé ionta, tá rudne Harbh pásanta faoin chinál sin teagháile, like, ní bheh sé mar sin do me pléile cin líonn sin nuairt an rudneart. No, sin haar bar, sin arouse like coach spatial and made, I suppose just different the yen and technology economic ken and mar Louis do kamid fo swing of knock will go gun cadrev person have a larger con on cadrev creek shin acrohu agsa kamad mar parts does the Sean exula tar shoot fi law her nose pure egg at all ta shift shake play coursey at all need sé dá rire tá sé bhí go méid sé spríú agus go méid daine ag buint sá tanmh agus gáí agus ag ag buint tanmh inde. I suppose beidir just mar focus scur an son na bhfuilín aon rud gúil si bhí ag chur leis ó héamh inspráid dus na miléin nó amachchan so Beiidir ceapan sib sem ag úsáideach dómh agus iad ag dul imán cuasaí. Sílim an rud dhearann sin ná posig. Mátá spéis go an ábhar agus marhutí cinnte cén man nó cén rud ar bháil at dhéanamh leis. Buin trí las couple rud go bheice tú agus nábí a fatí sart rih hep mar ní ecin muid an tep agus sin rud nach bheice muid ar na manthó síalta ní ecin muid an irid sin rudí náraibh goach agus na rudí ar hep ar an leo. Ní ecin muid an tura darfach ag an deire agus tá me sé rálaat hepper marna ar fád ar bhí in réimsí éagsúla agus tepanmuid gachéin lá le rudí ach ní ecin tú é achas dócha Beiidir trí le bhaint as rud ag an chur de chríán chomá agus is stoilm gurbééis sin an rud is tóchttaí mar a dúirtéine mátá spéis go a blondí nu in san spás nu in san scuma cad é bé spéisiigh duna eile in san ábhar sin chomá frutrí. Yeah, tá sin ionta mai agus inis sin na main hóisialt a team go mit fo dhéan glas agus mar sin dé a tá pobl na Gaeilge scapa a néitir fod na tíre agus a néitir fod a dóin agus ma te tú smuitiú gur bhile rudneart dhéanú Tá sé tá forras le na main hóisialt a nasca dhéanú le daoine ága ile gohéirí is na coming réalathe agus mar sin ar an allscail na daoine bhil sama acu in rudí cos le téin agus gohéirí ó hiú na radio na pobl agus mar sin dé bín sin na gcónaí is dóid waithid an sin Beiidir le a chasa a chur san isci le tríalhaint an maiile Beiidir a créalú nó an maiile Beiidir a stúrú nó léirú nó cuasaí technoliaarta nó Beiidir go a géirí daine le codú le contas men hóisialt a réirtal agus goilta sín tá mai Beiidir dearú postéir na rudneartífa chur ceist agus Jen nascanna mar níl tú caihi tú Lord le daine agus caihi tú codeha daine eile le codeha sa lá agus runne sih smuotí agus ghlachúir le fásta meidir daine láthilta tú intaigh seo, but Beiidir go henní sférig sin bí sáúpa cos an síl na Gaeilge caihi tú bh sáúpa me tú geirí caihi tú cin alh mai gan rud. Agus rud dhearann sin ná brach sísa má thir d écinn sa ceann na gut ach turn tú le ó nadidir an bhéaltaine sin dhéanamh nadidir peanad láimh brach sísa mar nar há sé ósta chóir amach an son is ann agus Beiidir go nírófá ní sa bhó ar nádíireach na smaointe iad cheann so má há journal a gut nó má há díalan a gut nó má há cóirceabhair a gut brach sís na hen smaoineh a got fiú má ceapan tú gur lá smaoineh atá ann nó ceharú de smaoineh mar nuair tú os na chuirmacha agus nuair dhéanana tú an rud a dhéanamid an brainstorming chans go bharbaróise nó go mláthóise. Cinnte nó sin thar bhar. So gur míle maithagah an troibh Áine, Sinéad agus Siún as 8 a bheith lom i nómh. Gachtain atá ag fécint ar seo beag an seaarmanis bio de tech Féile gohfuil bheithéin ar lína i nómh ag a 2 clog so bígí linn le haig tech Féile gohfuil bheithéin bio níos déine. Gur míle maithagah ríiste chalíní ar maná bronarm gur míle agus be de caiin goú a ríist. Slán.